Welcome to today Fresh Manna, the fire of God's presence. Exodus 3:2. Then God angel appear to am like fire for inside the bush. When Moses look, e see say the fire dey catch, but bush no dey burn. The fire wey show say God dey present na one of the strongest and most common sign for scripture. From Genesis reach Revelation, anytime God show, something dey burn. Not because he want to destroy, but because in nature dey holy, pure, and different from anything wey we know. Im fire dey reveal, e dey refine, and e dey restore. E dey expose wetin no pure, e dey wake up wetin don sleep, and e dey empower wetin God don put inside of us. When Moses see the burning bush for Exodus 3, e no dey find God o, e just dey look after sheep for wilderness, dey live far from the destiny wey God don plan for am. But the fire of God presence enter im normal day. The bush dey burn, but e no burn finish. Na example of wetin dey happen when God fire touch person wey don dey surrendered. God presence no dey destroy, e dey transform. Moses remove im sandal because the fire show say the ground dey holy. Na so God fire dey call us to remove the sandals of pride, fear, and self-reliance, make we fit stand for the purity of im presence. As Israel dey journey, God fire remain sign say im dey with them. E say the Lord go before them for night with as pillar of fire for Exodus 13:21. The fire guide them, protect them, and remind them say dem no dey alone. Even when dem doubt, complain, or rebel, the fire no comot. God presence no dey fragile, e dey faithful. Im fire dey stay even when our faith dey shake. For Mount Sinai, the fire strong pass well well. Mount Sinai full of smoke because the Lord descend on am with fire, as we see for Exodus 19:18. The people fear, but Moses near the fire. The same fire wey dey shake flesh dey attract the spirit. People wey dey hungry for God dey run go where the flame dey, not be to run away. Isaiah experienced this one when burning coal touch him lips for Isaiah 6:6-7. The fire no wound am, e cleanse am. E remove guilt, break shame, and prepare am for assignment. God fire dey always dey prepare person for purpose. For New Testament, the fire of God presence come near us pass before. John the Baptist talk say he go baptize you with the Holy Spirit and with fire for Matthew 3:11. This one happen for Acts 2 when tongues of fire rest on the disciples dem. The same God wey descend on Sinai now don enter human heart. The fire wey shake mountain before now don dey ignite normal men and women to carry the gospel with boldness. Na this be the miracle of Pentecost. God fire no just dey surround us again, e dey inside of us. The fire of God presence no be emotional drama or spiritual show. Na the Holy Spirit work inside person. E dey purify motive, deepen hunger, and wake obedience. E dey burn bitterness, pride, and compromise. E dey ignite prayer, worship, and passion for holiness. E dey give us power to live as witness for world wey dey grow cold. Hebrew 12:29 remind us say our God na consuming fire, not be to consume us o, but to consume anything wey dey stop us from becoming who im create us to be. Today, the fire of God presence still dey available. E dey meet us for worship, e dey whisper through scripture, e dey convict us for prayer, and e dey strengthen us for witness. E no be for special Christians only, na inheritance for every believer. When we welcome im fire, we welcome transformation. When we yield to im presence, we enter purpose. When we allow im flame to burn inside us, we become carriers of im glory for dark world. So wherever you dey, whatever you dey do, make you remember say the fire of God presence na wetin you need in this season. Make you ask yourself these reflection questions. Which area of my life need the refining fire of God presence right now? When last I turn aside like Moses to meet God intentionally? How the Holy Spirit dey invite me to carry im fire enter my home, ministry, or community? Make your prayer come be, Father, make the fire of your presence burn inside me. Purify my heart, ignite my spirit, and burn anything wey block your work for my life. Make me vessel wey go carry your flame with humility, boldness, and love. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change life. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow the Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate una generosity and una support. Una do.